Halo semua, saya Moonlight Nana. Ini merupakan video tutorial Medibank Paint Pro saya yang kelima. Diharap dapat membantu Anda memulakan langkah dalam menceburi lukisan digital Anda. Also, if you prefer a Medibank Paint Pro tutorial in English, please comment below to let me know so I will release another video in English language. Thank you. Oke, di video yang lepas kita sudah belajar membuka canvas untuk project yang baru. Jadi untuk video kali ini kita akan belajar asas tools di tools bar bahagian 1. Kita juga akan mula melukis menggunakan tools asas, yaitu 4 tools pertama di tools bar. Dan di akhir video ini akan termasuk juga tutorial untuk save atau simpan file MDP. Di samping itu, penggunaan Windows juga akan disentuh dalam video tutorial Medibank Paint Pro ini. Keep in mind, kedudukan setiap Windows bergantung kepada kesukaan dan keselesaan masing-masing. Tiada posisi yang salah. Buat masa sekarang, saya akan kekalkan susunan Windows saya seperti yang Anda lihat. Walaupun penyusunan Windows di Medibank Paint Pro Anda dan saya mungkin berbeza, itu tidak menjadi masalah apabila saya membuat video tutorial ini dan yang akan datang, sebab sekarang sepatutnya Anda sudah kenal Windows asas dari video tutorial yang lepas. Oke, canvas untuk melukis sudah sedia. Sekarang saya akan menerangkan tentang tools di tools bar bahagian 1 yang kita akan guna untuk mula melukis. Untuk pengetahuan, saya menggunakan drawing tablet sebagai ganti penggunaan tetikus atau mouse. Oleh itu, kamu akan lihat proses melukis saya di atas canvas lebih lancar, tidak seperti melukis menggunakan mouse. Tetapi, jika Anda tidak mempunyai drawing tablet, itu tidak menjadi masalah. Anda masih boleh melukis menggunakan mouse. Oke, mari mula. Mouse cursor atau kursor tetikus biasanya akan bermula sebagai brush tool atau alat berus. Ini dapat dilihat di mouse cursor yang ada bulatan kecil bersama dengan anak panah mouse cursor. Juga, item brush tool ini sedang bertanda biru, menunjukkan tool tersebut sedang dalam penggunaan. Mana-mana tools yang bertanda biru bermaksud ia sedang dalam penggunaan. Jika dilihat di color window ini, warna ini sedang dalam penggunaan. Bermaksud kalau kita melukis satu garisan, warnanya akan mengikut warna yang dipaparkan di sini. Mari kita coba untuk lukis satu garisan. Untuk melukis sesuatu garisan, Anda hanya perlu klik pada tetikus dan tahan, lalu menggerakkan ke arah pilihan Anda. Bagi mereka yang menggunakan drawing tablet, proses melukis sama seperti Anda melukis di atas kertas fisikal. Oke, lihat, warna garisan sama seperti warna pilihan color yang ada di color window. So, mari kita ubah warnanya menjadi hitam. Caranya senang, Anda cuma perlu klik di bahagian bawah ini yang gelap untuk mendapatkan warna hitam. Oke, warna paparan sudah bertukar menjadi hitam. Sekarang kita lukis satu lagi garisan di sini. Oke. So, tada! Anda sudah berjaya dan sudah mula melukis dua garisan. Oke. So, jenis berus yang kamu guna boleh ubah dari brush window di sini. Ada banyak jenis berus yang Anda boleh guna. So, mari kita pilih berus pensil dulu. Oke. So, rupa jenis brush yang dipilih akan dipaparkan di brush preview window ini. Untuk pensil atau pensel, inilah rupanya. Untuk pen, begini rupanya. Dan untuk airbrush, begini. Nah, so, size mata berus juga boleh ditetapkan di brush control window macam ni. Begitu juga dengan kelegapannya. Oke, sudah mahir dengan brush tool, mari kita beralih kepada eraser tool di sini.
Oke, ini adalah eraser tool. Rupanya macam ini, dan rupanya di atas canvas lah macam ini. So, fungsi eraser tool adalah untuk memadam. Boleh padam garisan dan juga padam warna. Cara mengguna pun sama seperti brush tool tadi. So, kamu boleh ubahkan di sini dulu. Dan untuk memadam, Anda hanya perlu klik dan tahan sambil menggerakkan tetikus di bahagian yang Anda ingin padam itu. Oke, Anda juga boleh menukar size pemadam. Selain dari di brush control window, Anda juga boleh ubah size-nya di brush size window di sini. Alright. Ada berbagai size yang Anda boleh pilih. Lebih besar size yang dipilih, lebih besar bulatan di mouse cursor. So, saya pilih yang ini. Dan saya padam garisan merah nih. Alright, so seterusnya adalah shape brush tool atau alat bentuk. So, gunakan tool ini untuk melukis bentuk. Apabila Anda memilih tool ini, sila ambil perhatian dengan function bar khas untuk shape brush tool ini. Ada line, polyline, curve, rectangle, ellipse, dan polygon. So, juga diingatkan rupa shape brush tool ini mengikut jenis brush yang Anda pilih. Sekarang brush yang digunakan adalah airbrush. Saya akan tukarkannya kepada pen dulu. Oke, so mari kita mencoba shape brush tool yang ini. Oke, pertama adalah line. Fungsinya untuk melukis garisan lurus. Cara menggunanya adalah klik kiri dan tahan, lalu tarikkan garisan ke arah yang Anda mau. Oke, macam ini. So, lihat sudah ada garisan yang lurus. Lebih lurus daripada yang di atas ini. Yang ini memang senang buat. So, yang kedua adalah polyline. Fungsinya untuk melukis garisan bengkok. Cara menggunanya adalah klik kiri di suatu titik permulaan. Tidak perlu tahan klik tersebut. Anda boleh terus menggerakkan mouse Anda ke titik yang seterusnya. Lalu klik kiri. Anda akan mendapati terdapat garisan nipis berwarna hitam dari titik pertama yang Anda klik ke titik kedua yang Anda klik. Dan garisan hitam ini dia akan terus berada di sini selagi Anda tidak menamatkan lukisan garisan Anda. Cara untuk menamatkan garisan itu adalah dengan double click atau mengetik 2 kali. Oke, macam begini. Dengan itu terjadilah garisan bengkok. Alright. So, yang ketiga adalah curve. Fungsinya untuk melukis garisan melengkung. Cara menggunanya adalah klik kiri di titik permulaan dan seterusnya klik di titik yang kedua. Apabila dua titik sudah bersambung, garisan hitam nipis ini akan melengkung bergantung kepada titik seterusnya dan jaraknya. Oke, macam ini. So, bahagian ini susah sedikit, tapi dengan latihan Anda akan dapat membentuk sebuah rajah. Sama juga untuk menamatkan garisan hitam yang nipis ini, Anda cuma perlu double klik. Oke, keempat adalah rectangle. Fungsinya melukis segi 4. Cara menggunanya adalah klik kiri dan tahan sehingga garisan hitam nipis muncul dan tetapkan kelebaran dan ketinggian segi 4 tersebut mengikut kesukaan Anda. Oke, lalu lepaskan mouse. Senang saja kan? So, mari kita buat satu lagi di sini.
Alright. Seterusnya, yang kelima adalah eclipse. Fungsinya melukis bulatan. Cara menggunanya sama seperti rectangle tadi. Klik kiri, lalu tahan dan tarikkan mouse Anda sehingga garisan hitam nipis membentuk bulatan yang Anda mau. Lalu, lepaskan. So, kita buat satu lagi di dalam sini. Macam itu. Akhir sekali adalah polygon. So, fungsinya melukis bentuk yang banyak sisi. Cara menggunanya hampir sama dengan polyline tadi. Klik kiri tanpa tahan, lalu klik titik seterusnya dan tambahkan sebanyak titik yang kamu mau. Anda boleh merujuk garisan hitam nipis untuk melihat bentuk apa yang sudah ditetapkan. Jika Anda sudah berpuas hati dengan bentuk yang direka, double klik untuk menamatkan lukisan bentuk Anda. Dengan latihan, Anda akan dapat membentuk sebuah raja. Macam begini. So, itu dia shape brush tool. Ada yang senang, ada yang susah. Tapi banyakkan buat latihan supaya boleh menghasilkan sebuah gambar dari ini. Kita beralih kepada tool yang keempat dan yang terakhir di bahagian 1, yaitu dot tool. Dot tool ni dia macam brush tool juga, cuma garisan yang dihasil adalah pixelated. Rupanya macam begini. Macam tu. Dia berbeza dengan yang pen yang di atas sini kan. Yang ini pixelated. Macam tu. Size dot tool tidak boleh diubah mengikut brush tool atau mengikut size brush yang ada di sini. So, size dot tool ni dia ada 3 saja dan ia boleh diubah di function tool di sini. So, 1 macam begini, and then 2 macam begini, dan 3 size macam begini. So size-nya tidak boleh diubah macam ini pada banyak, tapi warnanya boleh diubah. Sebagai contoh kita ambil warna yang ini. Tidak nampak. Macam tu. So, warna untuk dot tool boleh diubah. Jadi apa kegunaan dot tool? Dia tiada apa-apa istimewa juga, tapi kalau saya lakukan, saya guna untuk buat rough sketch atau lakaran kasar. Macam ni. Jadi itulah dia 4 tools pertama di tools bar. Hanya dengan mengetahui penggunaan 4 tools ini, Anda sudah boleh melukis sebuah gambar raja. Dari apa yang kita pelajari sebentar tadi, mari kita menghasilkan suatu lukisan hanya dengan menggunakan brush tool, eraser tool, shape brush tool, dan dot tool. Saya menggunakan drawing tablet untuk melukis di sini. Bagi mereka yang tidak mempunyai drawing tablet, menggunakan mouse atau tetikus untuk melukis pun boleh jadi juga itu. Sewaktu menunjukkan penggunaan tools tadi, memang saya guna mouse juga. Jadi biasanya di awal lukisan gambar raja tidak akan nampak secantik yang Anda harapkan. Tapi dengan membuat banyak latihan, Anda boleh mengasah kemahiran melukis Anda. Pelan-pelan kamu lukis. Yang ni saya kasih cepat nih video proses melukis sebab mau kejar masa ini. Jadi nanti lepas kamu siap melukis, balik kamu sini tengok nih video sampai habis. Saya mau ajar nih, yang saya mau ajar cara save lagi nih. Kita sudah siap menghasilkan sebuah lukisan.
Sekarang kita akan save atau simpan karya kita ini. Untuk save project, pergi ke menu bar dan klik file. Di menu juntai bawah ada 3 pilihan untuk save, yaitu save, save as, dan save to cloud as. Oke, jika kita memilih save, sebuah window akan muncul untuk menanyakan jika kita hendak save project kita ke dalam komputer atau di cloud, awan. Sekiranya Anda sudah mempunyai account Medibank, Anda boleh memilih yes, try file save to cloud. Jika tiada, Anda pilihlah no, I will save it on my computer. Ini bermaksud Anda akan menyimpan file project Anda di komputer Anda. Oke, so window ini hanya akan muncul sekiranya Anda ada sambungan internet. Kalau tiada, dia akan terus melompat ke Windows yang seterusnya. Oke, so bila Anda klik ini, sebuah window akan dipaparkan lagi. Oke, ini merupakan tetapan destinasi penyimpanan file project Anda. Pilih destinasi mana yang Anda ingin simpan file project Anda. So, untuk saya akan tetapkan destinasi file saya di desktop. Selepas tetapan destinasi, seterusnya Anda tetapkan nama file Anda di kotak yang ini. Saya akan namakan file saya Medibank Tutorial 5. Selepas ini, saya akan beralih ke kotak yang di bawah ini. Kotak ini adalah tetapan jenis file yang ingin saya save atau simpan. So, menu juntai bawahnya, juntai bawah, menyediakan banyak pilihan jenis. Jenis file simpanan yang biasa digunakan untuk gambar adalah PNG dan JPEG atau JPG. Akan tetapi, kali ini saya memilih file MDP. Sebab apa? Sebab saya akan huraikan penyimpanan file jenis PNG dan JPEG di video tutorial yang lain. Oke, jika Anda sudah berpuas hati dengan tetapan destinasi dan nama project Anda, klik Save. Oke, dan siap, project Anda sudah berjaya disimpan. Oke, so itu dia video tutorial kali ini. Tapi sebelum kita mengakhiri video, mari kita imbas kembali apa yang dipelajari. Oke, ini adalah brush tool, diguna untuk melukis. Jenis brush boleh diubah di brush window dan size-nya boleh diubah di brush control window atau di brush size window. Yang ini ialah eraser tool, diguna untuk memadam. Oke, size-nya boleh diubah di brush control window atau di brush size window. Ini ialah shape brush tool, diguna untuk mereka bentuk yang pelbagai. Rupa garisannya bergantung kepada jenis yang dipilih di brush window. Yang ini ialah dot tool, diguna seperti brush tool. Size-nya ada 3 saja. Dan warnanya boleh diubah. Untuk save project, pergi ke menu bar dan pilih save dan tetapkan mana yang perlu Anda simpan file project Anda. Oke, itu saja untuk video tutorial Medibank Paint Pro kali ini. Remember, if you would like to have a similar tutorial video spoken in English, please let me know in the comments and I will make an English version one. Thank you for watching this video. I hope you subscribe to my channel to support my content and have a blessed day everyone.